Fenw di Ifan Morgan Jones, a mi ydym ni'n Aberiron. Dwi di dewis darn o fy nofel Babel, ac yn fy nofel Babel mae yna ferch Sara sydd yn dianc o gefn gwlad I dref diwydiannol yn y bedwaredd ganrif ar 15, a dwi wedi dewis rhan o'r nofel lle mae hi'n gweld yr dref fawr diwydiannol am y tro cyntaf. Mae tirwedd Cymru yn chwarae rhan bwysig yn y nofel, dwi'n meddwl, ac os mae'r cymeriad yn symud o dirwedd cefn gwlad I dirwedd mwy diwydiannol, dirwedd sydd wedi cael ei newid gan bobl, a wrth gwrs mae ôl y tirwedd yna, y tirwedd diwydiannol yna dal yn bodoli yma yng Nghymru heddiw, felly dwi'n meddwl bod lot o'r ysbrydoliaeth o'r nofel yn dod o'r tirwedd Cymru a hefyd be da ni fel pobl yn ei wneud I dirwedd Cymru hefyd. Dwi'n meddwl bod yn hynod bwysig ysgrifennu trwy'r iaith Gymraeg, ac os mae'r iaith Gymraeg yn rhan yn atod yn diwylliant ni yma yng Nghymru, a mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl bod ein llenyddiaeth ni'n adlewyrchu'r ddwy iaith a'r safbwyntiau gwahanol sydd yn ar hanes Cymru a diwylliant Cymru hefyd. Y peth cyntaf drawodd fi wrth agasau at y tref oedd yr oglau. Oglau llethol glo'n llosgi yn bennaf, ond hefyd oglau gwrtaeth a chwys a ryw sawr sir na ddiallwn ei darddiad. Dechreuodd fy nhi mewn am llygaid losgi a thorais allan i dagu a dechreuodd y moch aflynyddu a gwychian yn un cor. Trodd y rhaid i gataf, ni ma nawr, meddai, a'i llygaid yn sgleinio chyffro. Codais ar fy mhenlinian Simpson a syllu ben draw y dyffryn. Dysgwyd I mi erioed gan fy nhad fod Dyw yn cosbu pobl am eu pechodau. Nid yn unig ar ôl marw, ond ar y ddear hefyd. Ac wrth weld y dref yn ymestyn o'n blaen yn y dyffryn hwnnw, deallais nad oedd Dyw wedi gosraffu amser yn falldudion syth I uffern. Edrych efel clwyf, holl nadreddog yn y ddear wedi lledeini fel haint i'r bryniau o'i amgylch, gan ei blingo o unrhyw wyrdd ni. Ar gyrion y dref, roedd nifer fawr o dau isel ac aniben yr olwg wedi'i codi ar fus amlwg, a cynnythu mor ag at ei gilydd nes y bydden amhosib arwain trol rhyngddynt. Tua'r dwyrain i'w chlaw, roedd pentyrau uchel a sorod yn tywynnu fel cyfog llosg fynyddoedd, a thua'r deo'r llewyn gwelais wythfeidd dir yn codi megis crafan gythrilig yn goedwig gosiminiau, yn gybolfa o arysau cochddu, yn rhes o ffwrnes uchel fel temlau I bal wedi ei chyroni a tân. Codau cydynnau o fwg di cannoedd ohonynt o bob simnau, gan lenwyr awyr a chaddig di a drwyau ganol dydd y nos, edrychai fel pobau'r dref gyfan ar dan. Mae'n rhyfeddol yn diwy meddwl gŵr, yr hyn all dyn ei gyflawni.